Ih hnoi se longx haic nyei hnoi orqc, สวัสดีปีใหม่ oc, janx nyei siang-hnyangx. Yie se duqv diuh nzung nor, zinh ginx nzung nor, bungx cuotv bun yietc zungv mienh muoz-doic muangx orqc. Mv dauh dorc se feix dorngh dorc nyei zinh ginx orqc, cuotv bun yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv muangx oc. Caux mv dauh dorc Muangx Guangv orqc, สันเยี่ยม สันเจริญ orqc. Ninh mbuo gorngv deix zinh ginx nor, bungx cuotv bun yietc zungv mienh muoz-doic muangx, tengx jienv muangx oc. Muangx gaax ninh mbuo gorngv hnyungv, gorngv taux haaix nyungc orqc. Haih muangx wuov deix aqv, haih muangx nzung wuov, sienx nyei mienh yaac muangx duqv, mv sienx nyei mienh yaac nduov muangx duqv nyei oc. Laengz zingh camv oc, bieqc daaih tengx yie muangx. Yaac laengz zingh mv deix i dauh dorc camv oc, gorngv taux zinh ginx daaih bungx bun yie cuotv lungh ndiev bun mienh muangx oc. Haih lo nyei liuz, lo liuz se benx naaiv ziangx aqv. Yaac mv kuv haengh oc. Nyietv lo fiem jei aqv, yaac mv cing nyei coqv. Nyimc lueiz orv naaiv fiem, yaac mv kuv haengh oc. Yie nyietv naaiv, naaiv doqc za'gengh yie nyietv nyei. Yie taux yie zuqc tov naaiv zorngx aqv. Zueiz meih oc nor. Bangc kaav Tin-Hungh za'gengh njoux ziouc lorz sin diev za'gengh naaic, dorh naaic haih njoux oc mbuo. Da'faanh naaiv liepc fiem zeix daaih daaih gauh singx nor lingc aqv. Sanc zoih douh duangc oc, fiem oc. Baeqv nyungc nzaic zingh aqv, Ziouv tengx duqv nor. Nyungc nyungc nor, za'gengh za'gengh naaic zinh naaic Ziouv mbenc oc, fu-sux oc. Bangc kaav Tin-Hungh za'gengh youh duqv nyei maengc oc. Baeqc waac za'gengh tov naaic daaih youh maengc oc, saeng oc. Yaac maaih hlaax yangh za'gengh dapv ziex nyei Ziouv oc. Zinh naaic dorh za'gengh sing-jiex ziex tin oc, hungh oc. Siou ninh nyei maaih qiex za'gengh yaac hiuv nyei Ziouv oc. Loz-liuz za'gengh cingx naaic daaih hiuv duqv, hiuv Ziouv oc, en oc. zueiz ziouc dauh nyei gauh, dorh ziex za'gengh aac, yie nor, daaih naaic zueiz dauh gauh zueiz ziouc cuotv nyei mbuo, nzaic zeiz sienh aac, tong aac, mbuo ziouc loh nyei nor. Mbuo zuqc nzaic naaic zingh aac, zeiz daaih kuonv nyei dauh gauh zeiz singx aac, ninh dongh taux loh tin nor. Tin-Hungh nyei duqv baeng weic haaix nyei nzaic oc. Yie naaic zeiz maaih nzaac naaic douh yie nor yoc. Haaix naaic nyei naaiv caux siou zeiz ziepc laengh nyei ei oc. Tin naaic yiem naaic caux siou sie lingc oc, wuonh oc. Tin-Hungh yaac naaic zoux zeiz huaang nyanc nyei ziouc zinh hov zeiz lorz lorz dauh gan duqv lorz cingx oc. Weic nyei tin-ndiev beiv naaic hnangv aac zeiz mbuo biux aac zeiz mauv gorx nyei buonv sueih sueih ziouc torngv naaic hnyouv taanx jiex loh taanx. Sueih naaic torngv aeqv, ziemx naaic ziouc zeiz ziangh hnangv nyei taux yaac loh maaih gorn buonv sueih tuix oc yoc. Tin naaic mbuo zuangx naaic nyanc naaic zeiz zoih goiv nyei, zoih naaic jaax zeiz goiv sien tin oc. Yiem nyei naaiv ting naaic dorh zeiz jiem nyei nyei sien oc. Ih duqv zeiz torngv beic maanc maanc oc biouv. Biouv naaic cun nyei oc, ganh naaic zeiz dongh bung nyei nyunc oc, nyunc lorz zeiz baix tin naaic gorx yaac maaih loh wuic oc. Nyinh wuonh naaic suv jauv baengc zingh louh, binv mbuo zeiz naaic fun naaic zoux gouv zunc naaic. Gaengh zaangc wuov ninh geh naaic baengc liouh nyei lunx oc, yuangh orqv zeiz baengc zingh aac, hoiz zuangx oc, nyanc oc. Baengc zingh aac, jiex gorn naaic yiem zong nyei guoqv oc, yaac jouv za'hengx daaih aqv. Buangv mienh naaiv oc, ziouc aqv. Corc fiuv yaac mv gaengh ginv daaih nyei baengc oc. Nyanc zeiz buangh kouv yaac mv hoic, hoic loh, nyanc zeiz buangh kouv yaac mv baengh oc nor. Oix qiu maiv hlaax ziouc yaac mv duqv nyei qiu oc. Gorx naaic nyanc zanc zoih maiv gorx nyanc oc, win nor. Laaix duqv naaic yietv ninh naaic yaac jiex liuz oc. Youz nziex hlo naaic ninh naaic duqv kuv oc, fiou aac. Se jiem aac, ndapv bieqc zeiz fiem cauv nyei fui oc. Orqv jiex joux ninh naaic yaac mv kuv oc, haengh aac. Weic nyanc naaic yaac mv ginv naaiv zinh hnoi louc oc. Zinh hnoi louc dauh yaac hiuv oc, feix aac. Yaac maaih zeiz hlaax gorx daaih binv nyei mbuo oc. Yaac hiuv hlo nqaang hnangv haaix oc, haengh oc. Se jiem aac, maaih gorx singx lingc nyei mbuo oc. Zinh hnoi louc dauh hiuv duqv oc, nzoih aac. Lorz yangh aac, Ging-Sou biux mengh nyei hiuv oc. Yuangh orqv nzaic zinh aac, yaac mv kuv oc, fiou. Se naaic mbaang aac, suiv yiem aac, zanc tin nyei ndie oc. Yuangh orqv baengc zingh aac, liouh lunx oc, feix oc. Nyanc oix hiuv zuqc muangx Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Nouh Sou zeiz binv mbuo maiv zuangx mienh feix oc. Se muiz maiv hnyouv fai maanc tingx oc. Nzoih jaax kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh aac. Tin-Hungh aac, zien zeiz mbuox mouz Ziouv oc. Nyungc-nyungc zeiz nzaic zingh aac, binv duqv oc, cingx aac. Laengz zingh aac, Tin-Hungh aac, Zaangc Diex Ziouv oc. Maaih naaiv fiem aac, goux jienv nyei zuangx Iu-Mienh aac. Cien-ceqv maiv ziex dorh yaac mv ginv jiex oc. Tin-Hungh zeiz ceix fuqv ei duqv fangx oc, buangh aac. Uix buangh duqv dingc fin-saeng njaaux oc. Oix zuqc se dorh daaih zanc douv oc, fiem oc. Fu-cai ziangx mienh aqv. Cai fai maaih mingh zeiz fai maanc nyei nzauh, ciouv naaic nyinh zeiz dorngh beiv kuv nyinh o, corng aqv. Kuv nyinh aqv, ciouv nyinh aqv, dorh jouh zeiz i guaax nyei douh o. Kuv naaic nyinh zeiz fiuv jouh zanc ziemc o, jiex o. Liangx jangx aqv, fiem jeiv aqv, nzoih nyei qiex o. Lomh naaiv nzoih zeiz nyei qiex zaangc horngc o, nyanc aqv. O, ih hnoi yie yiem naaiv wuov naanc deic nyei mienh oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie maaih deix zingh ginx nor, gorngv bun mienh muoz muangx. Yaac mv gaengh maaih ziangh hoc yie butv baengc hnangv, hnyangx butv baengc. Zaah camv nyei liuz da'hec yie ziex nzunc liuz mv haih gorngv taux naaiv deix zingh ginx bun mienh muangx fai orqc. Ziex nzunc ih hnoi yie maaih ziangh hoc longx nyei. Ih hnoi bieqc 12 hlaax jomc aqv oc. 27 fai, janx nyei 27 naaic fai, kuv deix nyei yie da'naaiv gorngv aqv naaic daaih. Maaih ziangh hoc yie benx yie norm เส้นเลือดสมองตีบ naaic, yie maaih ziangh hoc yie mv baac gorngv aqv naaic, hitv baav haiz nzang nyei, hitv baav yie nyei สมอง naaic janx mv nangc zoux gong nor oc. Mienh muoz, yie se gorngv deix hnangv naaiv bun mienh camv muangx. Gorngv taux nyei maengc naaic, loz-maengc, siang-maengc, loz-maengc, minc zinh nyei maengc, minc zinh nyei waac caux hoz nqaang waac hnangv naaic hnangv. Maiv hiuv, maaih camv gauh lorqc zingh ginx maaih camv nyei, mv baac gorngv hingh aqv, yaac taux yie nyei maengc loz-hnoi yie cuotv seix daaih, yie nyei maa mbuo yungz yie daaih naaic, mv baac yie maiv yungz yie cuotv daaih yie mv oix benx m'sieqv dorn, yie oix benx m'jangc dorn nyei nzauh. Yie oix benx gorn-jangc dorn, yie benx deix fu'jueiv naaic benx m'jangc dorn, kungx deix duon m'jangc dorn, benx m'jangc dorn. Mienh muoz, yie hoqc benx m'jangc dorn daaih nyei die mv baac nyei maa mv baac se daaih loz-hnoi naaic gorngv sipv mienv nor, mv baac mienh daaih mv norm teix lorqc, mv baac ndie oix hoqc sipv mienv, hoqc sipv mienv daaih gorngv mienv nyei jauv naaic, yie oix gorngv nduov wuov naaic, sipv mienv nyei die mbuo yaac daaih mv maaih m'jangc dorn daaih oix nyei nor, se haaix daaih yungz duqv duqv dorn hnangv nyei, za'ndaangc daaih mv maaih dorn ganh hnangv. Liuz naaic nyei, yie mingh hoqc mienv sipv daaih, liuz zaangc jaax jaax nyei hnyouv mienv yaac hiuv, gorngv mienh gorn haaix dauh mienv haaix nor oc. Gorngv hnyouv mienv, gorngv longc hnyouv hnoi, oix zuqc longc hnoi, oix zuqc longc hnangv mienh gorngv nor, fungx morngh hnoi, longc hnyouv hnoi yaac haih zoux nzengc daaih hnyouv hiuv yie daaih hoqc zoux nzengc daav sic, daav sic daaih daav nduov sic, gaa sic porv lo haaix hnyouv yie daaih hoqc zoux nzengc. Mangc jienv daaih kaeqv nzaangc naaic yie hoqc naaic kaeqv nzaangc, zorqv naaic kaeqv nzaangc daaih hoqc hoqc. Mv doqc nyei maa, nyei die oix bun yie, nyei maa oix bun yie doqc jiex kaeqv sou, koi jiex kaeqv horqc. Nyei maa die gorngv mv baac lorqc, m'sieqv dorn doqc daaih zinh hnoi daaih cuotv gaengh aqv, daaih mv mingh, daaih mienh nyei mienh, mv zeiz mbuo nyei mienh oc. Lungh hnoi สมัยก่อน mbuo nyei leiz hnangv naaic daaih mv baac yie mingh muangx mienh doqc sou naaic yie, ninh mbuo nyei horqc dorngh koi wuov naaic yie mingh yie ga'nyiec muangx ninh mbuo doqc daaih zengv gorngv พระคัมภีร์ sou naaic yie daaih zuotc duqv daaih doqc, doqc dorng nzengc, mbuo doqc duqv dorng, yie daaih dorng sai gorngv baav daaih doqc duqv dorng nzengc aqv, mienh muoz aqv. Yie daaih doqc dorng nzengc, daaih doqc zuotc duqv, caux mbuo doqc dorng nqa'haav yie zorqv sou mangc jienv yie daaih doqc duqv nyei liuz naaic, daaih coqc qaqv hoqc naaic, baac daaih zoux mv cuotv hnyouv lorqc, mienh muoz aqv. Hoqc taux yie benx m'jangc dorn buonc jienv 56 hnyangx. 55, 56 hnyangx naaic, mbuo daaih benx m'jangc dorn mingh hoqc mienv sipv saangc jaax haaix jaax mienv, mbuo daaih haih leqc nzengc jienv m'jangc haaix dauh leqc mienv naaic, mbuo daaih mingh se jienv hiuv nzengc. Naaic mbuo daaih zoux mv cuotv hnyouv niaa, hnyouv mienv haih hoqc nzengc taux naaic. Nyei 15 hnyangx 16 hnyangx naaic mbuo fingx ciouv mv weic mbuo sieqv dorn naaic mbuo benx sieqv dorn, haih benx sin yienc. Mbuo nyei yaac nyoix haiz hlo, yaac nyaiv mienh camv aqv. Mienh maa mbuo gorngv nyaiv haic hnangv naaic, mv benx naaiv, mbuo caux jangc dorn mbuo yaac caux mv benx naaiv, mbuo zuqc zoux sieqv dorn naaiv ni, zoux sieqv dorn naaiv, zungv congx yaac zungv haih hoqc congx wuov, mienh muoz. Congx mbuo zungv haih hoqc daaih congx. Daaih se daaih ih naaic 60, 67 hnyangx se daaih hoqc zuqc congx daaih, se daaih hoqc zuqc congx daaih zuqc hoqc zuqc. Mv douc naaic mbuo zuqc zoux jangc dorn mv zuqc hoqc zuqc, mbuo kouv daaih naaiv mbuo lungh ndiev nyei maengc hnangv nor daaih liuz, buangv 20 lengh aqv. Yie loz-hnoi 20 lengh naaic mbuo gorngv gux haic, maiv mienh longc, 21 nyeic hnyangx, maiv mienh longc aqv. Ninh mbuo aengx mingh zoux auv-dorn, tengx mingh zoux auv-dorn yaac mv zeiz maengc, daaih mv hiuv duqv gorngv mbuo maengc hnangv nor. Loz-hnoi lungh ndiev zuiz mbuo yaac mv hiuv gorngv maaih zuiz, zoux auv-dorn yaac maaih zuiz mbuo zungv mv hiuv. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv hnangv mingh zoux dorn, mingh tengx mbuo zoux dorn mv baac zoux naaiv, mv zeiz zoux nduqc dauh oc, zoux buo dauh. Zoux buo dauh yie zanc naaiv yie mv nyaiv lorqc, seix zaangc yie mv nyaiv, yie daaih mbuox nzengc mienh camv sueih binc. Liuz Tin-Hungh buatc nyei, yie daaih mv nyaiv mienh, mienh camv, yie daaih mbuox mienh camv nyei. Liuz yie jangx taux yie nyei maengc naaic gengh kouv nyei. Jiex nzunc zoux daaih nienv ndongc naaic nyei yaac tengx mv duqv yie orqv. Yie mbuo zorqv naaic dongh maengc sou daaih mangc yie, yie mingh caux ninh yiem 25 hnyangx, ninh yiem taux 45 hnyangx, yiem duqv 20 hnyangx, yie yaac juqv dauh fu'jueiv. Liuz naaic mangc dongh maengc sou gorngv yie naaic ziangh duqv mbuo naaic hnyangx hnangv, zuqc daic aqv. Mv maaih maengc yiem ndiev naaic, benx baengc oc, dongh norm ziangh hoc benx baengc aqv, benx baengc 25 hnyangx nyei fu'jueiv hnyouv hnyouv muotc nyei, nyei hlo mbuo yaac maaih fu'jueiv camv. Auv-nyeic maaih, maaih juqv dauh, auv-nyeic maaih juqv dauh dorn, maaih i dauh sieqv, hlo maaih juqv dauh sieqv, maaih i dauh dorn. Yie ganh mv baac maaih juqv dauh, juqv dauh ninh yie maaih juqv dauh sieqv, maaih dauh ndortv mi'aqv, liuz maaih dauh dorn. Liuz mv baac maaih camv nyei, hnangv naaiv mbuo nor deix mbuo dorh duqv mbuo, tengx mbuo dorh mv duqv mbuo yaac deix korv-lienh gorngv mbuo fu'jueiv naaic. Yie mangc naaic, jaax jouh, yie zorqv jouh jaax, jaax diuh nzipc maengc, ndau wuov wuonh henc jouh liuz, ninh jangc dorn naaic daaih 11 ong, jaax wuonh henc jouh, aengx houv nyunc, aengx jaax nzipc maengc jouh, aengx jaax gong-daqv jouh, mbuo naaic hnyouv zoux nzengc, saeng-kuv daix njang nyeic zoux nzengc, mv baac yie daaih butv baengc kouv nyei, butv baengc naaic, ninh butv baengc fungx njiec lungh mbaan, ninh jouh cim, ninh mbenc daaih houv nyunc, longc jai nangh, yie mbuo loz-hnoi mbuo longc jai nangh houv nyunc, baaix naaic feix gorqv lungh ndau, biei bung lungh ndau naaic jiex daaih houv yie norm nyunc, houv taux yie, houv baac norm nyunc naaic jai mv daaih daic bungx nangh bungx guangc mi'aqv. Dinh hnoi baengc longx daaih daic norm jai ziouc jaav nyunc hnangv naaic. Yie mbuo houv norm nyunc naaic jai bungx nqaiv guv jienv ninh nyiec nzauh nyei naaic, ninh aengx houv baac nyunc naaic ninh aengx jouh cim, jouh cim naaic ga'naaiv maaih hnyouv mienv. Jiem yiem gorngv maiv hnyouv mienv aqv nor oc. Jiem yiem gorngv maengc taux bouc aqv, taux mingh nyei ziangh hoc aqv nor oc. Mv maaih mienv aqv. Hnangv naaic gorngv liuz naaic yie daaih se binc naaic hnangv naaic se bungx yie sienx Tin-Hungh aqv nor. Fu-guangv mbuo dorh yie mingh daux gaux yiem mbuoqc fatv nyei sieqv dorh heuc mingh daux gaux, daux gaux liuz nzuqc yie haiz longx deix, yie daux gaux nzuqc longx deix, yie nqa'haav nduqc dorh yie nzuonx mingh biei yiem biaa juqv hnoi lungh mbaan dorh nzuonx mingh, yie daaih baac kouv nyei, heuc ningv mbuo dorh yie daux gaux, daux gaux liuz nqa'haav muonz gorngv yie daaih mv ziangh deix se binc naaic, heuc wuov nyei weiv, goiv weiv daaih dorh yie daux gaux sienx Tin-Hungh daaih taux naaic ga'diev hnangv naaic se bun ninh sienx naaiv fai yaac daux gaux wuic hnangv. O, horpc duqv maengc cuotv naaiv mbuo sienx aqv, yie zoux nzengc aqv, nyei jauv-louc yie zoux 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 nzengc aqv. Yie mbuo daaih sienx jienv Tin-Hungh jienv laaic longx nyei ni. Yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, yie mv baac mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic longx fai ciouv, yie zungv mv gaengh hiuv duqv nyungc. Daaih se binc guai naaic sienx hnangv. Mv baac yie muangx nzengc sienx Tin-Hungh naaic mv maaih hnyouv. Sienx mienv nyei ziangh hoc maiv hnyouv mueic mienv nduov mbuo hnangv. Yie hiuv duqv sipv mienv nyei. Mingh guaan mingh fuoqv daaih, guaan mingh fuoqv daaih, mbuo guaan mingh nzuonx daaih, hitv deix mbuo fuoqv ninh mingh, mingh liuz hitv deix guaan daaih naaic, yie jangx norm dorngx naaic yie yaac hnangv naaic zoux naaic, yie jangx zuqc dongh wuov mienh nzuonx seix naaic, yie maa caux Mbuo nyei maa caux mbuo naaic hnamv doic gorx daic naaic, maa daic mingh naaic, mbuo da'nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei, king king jangx jangx nyei, zorqv maa mbuo nzaa nzengc sin gec jienv liuz nzunc hnoi mingh lorz sai mienh, mingh baaix sai mienh daaih taux. Sai mienh hnangv nor zoux, sai mienh daaih taux daaih zuqc zorqv ganh nyungc daaih nyatv jienv benx maaih nyienh daaih cingv ninh nyei mbuox daaih yiem jienv naaic. Yaac mv zeiz ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo gorngv, mbuo gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic gorngv mbuo, mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv naaic mbuo nyei, mbuo wuonh mbaeqv hnangv oc, wuonh mbaeqv naaic hnangv daaih mbuo dongh ninh nor, hnangv nor. Ninh naaic cingv mbuo nyei wuonh mbaeqv daaih nyatv jienv naaic liuz naaic zoux sin naaiv loh, tengx zoux sin naaic nor, daix jienv dorn daaih hiaangv deix mbuo ung baengc hietv jienv. Liuz zouv caeng hnaangx hietv jienv naaic, oix zuqc bun leih aqv, caux nyei maa nyei die bun leih, caux nyei maa bun leih aqv, yie maa daic mingh naaic, oix zuqc bun leih naaic, yie mangc buatc norm doic tiux daaih bun, haaix gorngv haaix dauh hnamv jiex naaic, haaix dauh gauh oix zuqc mingh bun leih norm dorngx. Nyungc mbuo ndongc naaic hnamv yaac oix zuqc bun leih, hnamv norm dorngx naaic yie jangx jangx yie haic, mun hnyouv nyei ninh naaic nyei daaih yie aengx mingh mangc buatc. Nyungc mbuo naaic se ziangx aqv, ninh mv zeiz, taux nzuonx seix aqv, mingh loh, fungx cuotv jaa-daic loh, cuotv, zuqc fungx jaa-daic cuotv naaic. Mingh zorqv ndiangx-ndonx daaih mingh mborqv njongc, mborqv naaiv mborqv wuov nyei zunc ninh nyei wuonh mbaeqv cuotv nor, yiem zingh yaangh qiex hnangv naaic zunc cuotv. Zunc ninh nyei cuotv naaic, mbuo daaih zunc cuotv nzengc mingh, longc qaqv zunc aqv. Zunc cuotv mingh, zunc jienv cuotv taux ziqc ndaangc ziqc gaengh ndaangc cuotv mv zeiz, cuotv zuqc ninh mbuo jieqv ninh mbuo yiem, ninh mbuo yangh horh wuom daaih dangv jienv bun mingh, nzuonx hnoi yangh horh wuom, fungx jienv gau, ninh mbuo nyei maa mingh taux biopv jienv, liuz mbuo fu'jueiv ndongx jienv muoc nzuonx daaih, ga'sie hlorpv norm jai nor aengx, naaic ninh lingh wuonh daaih jienv nzuonx, nzuonx nyei zoux hnyouv ga'naaiv, ninh mbuo aengx mingh, jiex sai mienh aengx mingh nqaeqv jienv jauv aqv, nqaeqv jienv jauv nqa'haav nzuonx, nzuonx gorngv, mv bun nzuonx, mv bun daaih jaa-daic nzuonx, ninh nyei lingh wuonh nzuonx. Meih nzuonx haaix zanc, meih nyei buoz nzuonx, meih nyei zaux nzuonx hngaqv zaux, meih nyei buoz nzuonx hngaqv buoz, meih nyei jaang nzuonx hngaqv jaang. Yaac hnangv naaic gorngv. Yie jangx taux norm dorngx naaic yie haiz gamh nziex gorngv, yaac hnangv naaic zoux, mbuo nduqc hnamv yaac hnangv zoux. Yie ginv daaih hnamv nzuonx, nyei nzuonx, nzuonx niaa, nzuonx daaih caux jienv mbuo daaih oix zoux hnyouv daaih zoux mborqv, yaac mv zeiz, zoux duqv naaic gamh nziex. Yaac maaih norm dorngx naaic mbuo aengx kiqv gorngv, yaac gengh haih nzuonx nyei, mienh muoz, yie mbuo mv gorngv taux mbuo hnangv, yie mbuo juangc laangz naaic maaih dauh mienh, yie mbuo ziex dauh mienh, deix nduqc mbuo gorngv ninh mbuo nyei faatv nyei mv guv nor, fungx jienv daaih cuotv mingh naaic ninh gengh, ih hnoi ninh nyei maa gengh nzuonx nyei, ninh maa nzuonx daaih lungh maanc hmuangx nzuonx hngaqv dungx mietv, satv tin satv deic, jaa jaiv jaa dungz, nzaaux nzormc nzaaux yienv daaih gengh hnangv naaic maaih nyei. Maaih mv fungc zoux naaic, mbuo daaih cingv yie mbuo nyei m'jangc dorn naaic mingh fungx nzunc ni, aengx fungx nzunc ni se daaih sung mingh, daaih gengh haih nzuonx nyei, dongh da'hieh mienv naaic haih nzuonx nyei. Liuz naaic bun mienh mangc, yie mangc buatc norm dorngx naaic yie buatc hnangv jangx mv zeiz ba'laqc mv zeiz cong yaac. Yie mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc naaic maaih ziex kapv sou, biaa kapv sou naaic, koi daaih maiv yietc buonv sou gorngv laengz waac gorngv heuc yie mbuo, mbuo mienv, mienv naaic laengz waac gorngv caux mbuo zuqc zoux longx nyei, zuqc guangc, tengx mbuo guangc duqv zuiz, tengx mbuo zoux duqv haaix nyungc, tengx mbuo domh mienh hnangv nor hnangv nor, longx nyei hnangv nor, mv maaih jiex kungx gorngv haaix norm dorngx oix zuqc hnangv nor zoux, haaix norm dorngx oix zuqc hnangv nor fiou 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 ninh se daaih longx aqv. Maiv fiou ninh maiv longx nyei dongh naaic. Yie mangc norm dorngx naaic yie zuqc gamh nziex nyei aqv. Yie se daaih gamh nziex mingh, naaic mv maaih niaa mbuo yietc buonv sou dongh naaic camv i biaa buonv sou naaic, biaa kapv sou naaic, zungv maiv yietc buonv laengz waac zoux gorngv dorh duqv mbuo guangc, tengx mbuo guangc duqv zuiz, dorh duqv mbuo faaux tin-dorngh, njoux duqv mbuo zungv maiv jiex naaic. Yie se daaih jangx zuqc norm dorngx naaic yie zuqc haiz gamh nziex haic naaic. Zoux nyungc mbuo nyei naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaic zuqc yie zuqc zorqv yie mv douc sou mv baac yie mingh muangx naaiv tin deic douh, cuotv tin deic douh taux mingh dorng mingh taux haav, lorz yaangh Ging-Sou mingh dorng nzengc. O, diuh diuc norm-norm dorngx Tin-Hungh tengx mbuo guangc duqv zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, mbuo dorngc daaih nyei zuiz Tin-Hungh guangc nzengc. Tin-Hungh dorh duqv mbuo faaux tin-dorngh. Maaih jienv sou nyei, maaih jienv หลักฐาน yaac maaih jienv norm-norm deix sou guv ni, maaih jienv naaic nzaangc ni benx พยาน nyei naaic, maaih jienv naaic nyei. Naaic naaic gauh cien naaic, yie ziouc se daaih, o, naaiv sienx Tin-Hungh gauh longx nor, mv baac yie ziouc sienx, yie se daaih sienx Tin-Hungh mingh, mv baac yie mv zeiz nzoih yungz daaih oc, mienh muoz aac. Yie mv zeiz nzoih yungz daaih nyei maa. Liuz naaic nyei jangc dorn mbuo mv gaengh maaih dauh sienx, mbuo sai mienh a'hlo a'nyeic mbuo mv maaih mienh sienx yie. Ninh mbuo ziouc nqa'haav yie mv nangc longc daaih ninh mbuo heuc yie cuotv Tin-Hungh aqv. Yie mv baac caux jienv ninh mbuo, ninh mbuo zoux mienv yie mv hiuv duqv, yie ziouc tengx ninh mbuo mbenc mienv caux jienv zoux nyei. Ninh nqa'haav yie sienx Tin-Hungh aqv. Naaic yie muangx Ging-Sou, Sing-Sou gorngv, mv dungx mbuo hnangv ndau mbuo geh i norm nzangv nor, mbuo mv dungx gorngv mbuo cauv zaux bieqc i norm nzangv, bieqc duqv norm nzangv duqv. Hnangv naaic gorngv mbuox yie mbuo, liuz mbuo bieqc norm nzangv, gorngv i norm nzangv mingh naaic haih ndortv nzangv aqv. Naaic mbuo jangx zuqc norm dorngx naaic yie zuqc maiv oix. Ei hnangv naaic naaic yie maiv oix, yie mv oix sienx, mv oix sienx mienv hnangv naaic naaic nyei. Mv baac nyei auv-hlo caux a'nyeic mingh kuinx yie, heuc yie, meih daaih mv nangc longx, meih yaac lunx nyei, meih cuotv naaiv aqv, meih yaac hiuv mienv. Cuotv daaih yie mbuo tengx meih zoux ndaamv-muonz, zoux ndaamv-muonz jaiv ndeic heiv, jaiv gau, zoux hnyouv jaiv gau, gauh mienv haaix jaiv ndeic longx aqv, heuc yie cuotv ga'mienv. Yie jiez sin daaih zueiz jienv yie jangx gorngv, ei hnangv nor zoux orqc. Ninh mbuo hnangv naaic daaih kuinx yie, i houv jiex daaih kuinx yie auv-hlo mbuo. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, maaih hlo aac, maaih nyei, yie haiz mbuo mv dungx daaih, yie mv haih sienx aqv. Ziangh yie weic Tin-Hungh, daic yie weic Tin-Hungh. Yie jangx zuqc gorngv yie korv-lienh haic mbuo hnangv, mbuo mv dungx korv-lienh yie naaic. Maaih hlo qaqv nyiemv gorngv korv-lienh haic yie mv longx naaic, mv dungx nyiemv. Yie ziangh weic Tin-Hungh, daic weic Tin-Hungh. Yie korv-lienh mbuo hnangv. Yie daic aengx yie daaih faaux tin-dorngh, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem naaiv buonv deic, mbuo zuqc, mbuo benx mienh, mbuo sienx mienv naaic, mbuo daaih zuqc yiem naaiv baamh gen, naaiv kouv naanc nyei baamh gen, mbuo zuqc yiem naaiv naaic. Maaih nyeic gorngv naaic gaax meih mangc duqv buatc nyungc, yie gorngv yie mangc mv buatc lorqc, mangc mv buatc, mv baac Ging-Sou mv nduov yie nor, yie hnangv naaic gorngv orqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh tengx duqv yie nzengc. Ih zanc Ging-Sou yaac mv nduov mbuo, mienh muoz aac. Ih zanc nyei auv-hlo a'nyeic mbuo mv baac nyei jangc dorn mbuo guangc jienv mienv, mbuo maaih domh dorngh mienv, yie mbuo maaih domh gimx haaix nyungc yie mbuo maaih nzoih nzengc, mbuo guangc nzengc aqv. Ih zanc ninh mbuo auv-hlo sienx, jangc dorn sienx, nyei jangc dorn yaac guangc jienv mienv sienx nzengc. Yie heuc ninh sienx, ninh gorngv mbuox yie, nyei gorn-jienv ndo haic, ninh boi mv gaengh ndutv naaic, mv baac nqa'haav ninh sienx mingh liuz, mienv naaic duqv mbuo auv-hlo zaangc, auv-hlo yaac maiv kangv zaangc aqv. Auv-hlo ziouc gorngv ninh mv oix, ninh mv oix naaic. Liuz a'nyeic mv gaengh sienx, mbuo a'nyeic zaangc an jienv a'nyeic wuov, nqa'haav ih zanc a'nyeic sienx mingh, ih zanc a'nyeic zorqv mienv guangc nzengc, mv maaih aqv. Yie mbuo yietc biauv mienh se laengz zingh Tin-Hungh daux gaux, daaih hlo fiuv faix, fu'jueiv dauh dauh sienx Tin-Hungh nzengc. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Yie maaih mienh hnamv mienh gorngv nor, yie jomc zinh jomc nyaanh hnangv, maaih ziangh hoc waac dangh donx zinh nyaanh yie jomc nyei, mv baac yie mv jomc Tin-Hungh aqv. Yie se Tin-Hungh nyei jauv, yie mv jomc Tin-Hungh. Yie daaih longc yie nyei fu'jueiv ih zanc se maaih deix fun-faqv yaac sienx benx fin-saeng, yaac dorh Ging-Sou lo haaix ziex nyungc ninh mbuo se daaih zunh kuv fienx. Ih zanc mienh wuov nyei fu'jueiv dauh dauh se daaih sieqv dorn laangh se daaih sienx Tin-Hungh, benx fin-saeng yaac maaih nyei. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh jienv yie se maaih baengh orn nyei. Yie hnoi-hnoi yie benx baengc nyei mv baac yie ziex nzunc yie gorngv yie nyei baengc zingh zoux hnyouv haih longx. Yie jangx zuqc yie zanc yie duqv cietv, yie nduqc gorngv 45 hnyangx daic, yie duqv cietv, yie zanc yie duqv 71 hnyangx, 72 hnyangx aqv oc. Tin-Hungh tengx yie borqv maengc daaih 72 hnyangx. Ziex nzunc mv baac yie laaic duqv yie caux Tin-Hungh yiem nor. Ih zanc naaiv Tin-Hungh mv baac mv gaengh dorh yie mingh yiem. Tin-Hungh bun yie zoux gong mv gaengh nzengc, mv bei Tin-Hungh mv gaengh dorh yie mingh yiem. Yie se aengx zuqc zingh ginx bun mienh muoz cien-ceqv muangx oc. Mienh muoz aac, mbuo muangx norm dorngx. Mbuo muangx gaax, yaac mv zeiz gorngv haaix dauh nyei mienv waaic, haaix dauh nyei mienv mv benx, mbuo mv dungx dangh hnyouv oc. Mienh muoz aac, mienv nyei, lungh ndiev mbuo sienx nyei ziangh hoc meih nyei mienv bieqc mv dungx nyei biauv, nyei mienv bieqc mv dungx meih biauv. Mbuo meih, yie daaih gorngv nyei, gorngv taux nyei ziangh maengc hnangv, gorngv taux nyei eix leiz hnangv. Meih mbuo, mbuo mv oix sienx wuov deix mbuo yaac mv dungx qiex jiez yie. Gorngv mbuo oix sienx, mbuo goiv hnyouv sienx, mbuo maanc corngh oc. Maaih maanc corngh gaax mv deix waac, zien nyei fai jaav nyei, dongh wuov nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix nor zoux wuov, oix zuqc jaiv gau lo haaix, maaih gauh mienv, mbuo mv dauh mienh haih nzuonx daaih gauh mienh lo haaix, maaih deix dorngx naaic. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv maaih oc. Mbuo jaa-ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, meih nyei maa daic, meih nyei die daic, meih yietc hnyangx naaic meih mv duqv baaux nzung, meih ndongc haaix baaux nzung haih doqc nzung, meih yaac mv duqv doqc. Ih zanc ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, nyei maa haiz haaix diuh nzung kuv muangx, caux nyei maa baaux ninh nzung nor naaic, yie mbuo zuqc baaux nzung, dongh diuh nzung nyei maa daic mingh nzengc. Yie mbuo mv baac gunv baaux nzung, baaux nzung caux nyei maa baaux nzung, baaux diuh nzung bun nyei maa muangx. Ih zanc naaiv yie naaiv mbatc hnoi-hnoi naaiv yie, ih hnoi yie haiz longx nyei, njang hnoi yie mv hiuv duqv wuov benx hnyouv. Maaih hitv baav naaic yie haiz longx hnangv nyei lorqc, yie daaih haiz longx hitv deix nyei. Liuz baaux duqv nzung nyei hitv baav dangh yie kouv daaih, yie daaih ca'binc ninh gorngv fu'jueiv, hoz hnoi daaih yie daic mingh nyei ziangh hoc yie caux Tin-Hungh yiem nor naaic, meih mbuo gunv dorh yie nyei nzung, haaix diuh nzung yie oix baaux, mbuo baaux bun yie muangx. Duqv mbuo naaic duqv gunv baaux bun yie muangx caux yie baaux nzung. Liuz dongh haaix diuh nzung heuc fu'jueiv, yie mv haih baaux nzung, diuh nyungc nzung mv baac nzung eix, heuc dorh baav fu'jueiv mbuo haaix dauh oix zuqc hoqc deix nzung eix baaux bun yie muangx. Naaiv yie daaih hnangv naaiv, yie mbuo gunv dorh yie mingh a'njuov, yie mingh ndaangc deix mbuo nqa'haav deix mbuo mv dungx nzauh yie. Maaih norm hnoi mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo caux yie juangc norm dorngx yiem, juangc norm tin-dorngh norm nzoih yiem oc. Yie hnangv naaiv mbuox mienh muoz cien-ceqv, mbuo mienh muoz cien-ceqv mbuo mv dungx haaix dauh muangx liuz haiz mv benx muangx, meih mbuo huaax guangc mingh mv oix muangx. Haaix dauh oix muangx aengx muangx, mv oix muangx naaic mbuo yaac huaax guangc mingh, mbuo yaac mv dungx qiex jiez yie oc. Yie mv zeiz gorngv mbuo nyei mienv, haaix dauh nyei mienv hnangv nor mv zeiz oc. Yie gorngv taux yie ganh nyei hnangv, nyei nza'hmien hnangv. Meih mbuo nyei mienv bieqc mv dungx nyei biauv, nyei mienv bieqc mv dungx mbuo nyei biauv, mbuo hiuv mbuo sienx mienv mbuo hiuv nyei oc mienh muoz. Mbuo mv dungx dangx hnyouv, yie se gorngv nzengc mbuo naaiv, mienh muoz dauh dauh maaih baengh orn oc. Dauh dauh dongh haih muangx wuov deix gunv muangx jienv maaih baengh orn. Goiv hnyouv sienx, maaih dongh mv oix goiv hnyouv sienx yaac mv aapv haaix dauh oc mienh muoz. Mienh, yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Cen o, cen aac, jiu bieqc ninh zingh aac, 23 nyei fuiv oix saeng, ziex nyutc zong aac zunc saeng-yietv o, ziux i nyouc yaac in haaix diuc nyei louc duqv tingx muonc aac nyienc ga'eix o, mbiouh muoz nyei leiz koiv sing aac, youc loz liuz nyienc loz fiem duangv meih kuv o, fiou aac. Bin mbuo mbuo muoz meih i dorh i aac, weic zuqc Tin-Hungh zeiv dingc o, daaih o. Tin-Hungh zeiv cuotv naaic nunc kuaav zaaic taux ciangv daaih ninh o, haih loz ninh o. Nyienc nyienc zoih lorqc faanh gen noic o, yietc zungv faam o nyienc yietv yangh o, fiou aac. Bin mbuo mbuo muoz meih i dorh i aac, daauh kaux Tin-Hungh ceix sien o, fim o. Bangc kaux Tin-Hungh, Yesu Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv o, bun aac, ziux sienx ninh aac, fiem njien haic o, bin mbuo muoz aac meih i duqv o, nzauh aac, maaih naamh maaih nyouh nunc fiem dauh kuaaiv naaiv funx, youc maaih nunc fiem o, duangc o. Zoih lorqc mbuo baamh gen naaiv zoux dangh nyei baav o, lorz tin-dorngh o, ziouc zoqc bien weic nyinh wuonx aac, juiz njiec temv o, juiz njiec qunx aac duangv aac, fangx uix o, buangh aac, yaac go yaac win aac, nyei faanv nyei louc yaac haiz zaangv cie naanc uix o, buangh o, zunh coqv liuz o, binv mbuo muonz aac meih duqv tingx o, nyinh aac, duqv tingx weic miuc-daanh naaic nyinh wuonx ei, ih duqv koiv naaic singx daanx siuv o, heuc o, haaix jouh weic meih zien naaic tei tipv nyei zingh, tei naaic miuc tipv zingh duqv cong o.